Hola pequeños exploradores, bienvenidos a un nuevo video lleno de diversión y misterio con Ametina. Hoy vamos a jugar a adivinar los sonidos de los animales. Antes de empezar recuerda darle like a este video y suscribirte al canal para seguir aprendiendo y divirtiéndote. ¿Listos? Escucha muy bien y trata de adivinar. Escucha con atención. ¿Quién hace ese sonido? ¡Guau, guau! ¿Estás seguro? Correcto, es el perro, el mejor amigo del hombre, juguetón y muy cariñoso. ¿Tienes un perrito en casa? Escucha al siguiente animal. Escucha bien, ¿qué animal dice miau, miau? Sí, el gato, curioso, ágil y dormilón. ¿Puedes hacer miau conmigo? Miau, miau. Continuemos con la siguiente. Atención, ¿qué animal hace mu? Muy bien, es la vaca, que vive en los campos verdes y nos da leche todos los días. Haz un gran mu conmigo. Mu, mu. Continuemos con el siguiente. Escucha este sonido. ¿Qué sonido tan tierno? ¿Qué animal dice pío, pío? Exacto, es el pollito, pequeño, suave y siempre cerca de su mamá gallina. ¿Quieres hacer pío, pío conmigo? Pío, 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 pío. Continuemos. Pon atención. ¿Qué animal hace croak, croak? Correcto, es el sapo, que vive en los charcos, salta muy alto. Croak conmigo. Croak, croak, croak. Muy bien, sigamos con la siguiente. Escucha este fuerte sonido. ¿Qué animal relincha así? Muy bien, es el caballo, fuerte, rápido y elegante, cuando corre por el campo. ¿Lo intentas conmigo? No lo puedo hacer bien, sé que tú lo haces mejor. Lo hiciste increíble. Hoy adivinamos los sonidos del perro, el gato, la vaca, el pollito, el sapo y el caballo. Si te divertiste, dale like, suscríbete y no te pierdas más videos llenos de juegos, sonidos y aventuras aquí en nuestro canal. Nos vemos en la próxima adivinanza animal.